Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. Surname is Duterte. Birth today is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in the Philippines. Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa
sa kinadak-ang gyud nga lugar sa Quinto Distrito. Kana ang baybay. Asa mga taga-baybay, City Leyte! Asa mon! Nako'y kumpisal nini ha. Yang gibita ko mag-MC ni Moko. Dugay na naman ko nakailas taga-baybay. Igor mo hong umingon nga Migo Alvin, adlok man ni. Pero karon garbo kayo na ko aniya kayo kauntan! Bye-bye City! Lady! Pumanap! Alam! Kangkakay! Tigong! Duterte! Duterte! Sakit! Kanang-kanang-kanang-kantos sa langit. Kinabinangkagtong na kinahanglan kaayo sa imong mga kaluoy ang kanara. Aging kalimang ikada sa misteryo sa Himaya, mao ang pagpurong-purong sa Santisima Trinidad sa mahal na Virgen sa paglarayna sa mga anghel o mga santos. Amahan namo ng kasalangit, pagkay mo ng imong ngalan, kung abot ka namo imong ingari, patuman imong pagbuot ini sa yuta, maningon sa langit. Ang kalanon namo sa mga adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon yan sa panulan. Pinunua, wasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulan ang bunga sa tiyang mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno Mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyang mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyang mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyang mga Jesus.